ko batle ntho tse nepahetseng bophelong ba hao. Tlohela ho aha bophelo ba hao ka competition man. Tlohela ho aha bophelo ba hao ka tlhodisano hore wena o tlhodisana le bomang le hore ha o le kae o tlhodisana le bomang. Tlohela ho aha bophelo ba hao ka tlhodisano. Tlhodisano e kotsi hobane e meputso moputso wa tlhodisano ya bophelo. Wa bona ha o phela ka tlhodisano o aha bophelo ba hao ka competition. Ntho di pedi o kore nako nngwe hloho ya hao ha e sa tla sebetsa o ka nna kopana hloho o ka nna wa ba le mona hobane o tla etsahala hore motho ona re mo hlodisana le yena o hlolehe ho mo hlola. Ha o tsebe re ntja ya hae fasitswe kae, ha o tsebe re ntja ya hae fasitswe kae. Wena o tlo tla ka borakana bo phelang ka slice sa borotho mona o sa tsebe re motho enwa pova ya hae e fasitswe kae. O tlo tla wena ka khore ka ntja e lokelang hore hey Mosotho hore ha o tsebe re ntja ya monne mongwe e fasitse kae. O tlotla mo o tshwere tlhodisano o matha ka borakana bo fetswang ka snookfish bo hlajwang bo tsamang bo hlatsa mona ke snookfish. Hey, tlohela ho aha bophelo ba hao ka tlhodisano. Ho na le batho ba bang maphelo a bona ba aha ka hore bona ba batla ho hlola bomang ba hlodisana le bomang. Ha o tsebe re ntja ya motho eno e fasitse kae boy. Ke a o jwetsa boy, ke a o bolella wena o botlo hlaha mona o hlaha ka dipakunyana mona le kareng ha le tsamaya o fumane ntja e ka ikentse matsoho ka pokothong. O tla wa moshemane ko batla o tlhodisana le batho le ko batla dintho tse kgolo ho feta jaisalfal. O tlawa mamela motho o tlawa phufatse ha o batla o a motheo gore hodima motheo ona re o fileng o tileng wena o tla batla o a ka competition. O bona nyewa tsama ka kolo ye itseng o bona nyewa re wena o so bile o batla o kena o batla o tlhodisana le ha o tsebe hore ntja ya hao e fasitse kae. Wena o tlo tla ka ye fetjwang ka snookfish o tla ka ye fetjwang ka masapo a dikgoho ka mapheo a dikgoho. Wena o bo o tla ka yona e hlolang le o tsoka mohatla ye e sa le mohatla o tsamaya fatshe o longwa ke ditshintshi. Aha, tlohela ho etsisa hape bophelong etsa ntho e tsebang hantle. A ire ke phete ntho ke miss call. Etsa ntho e tsebang hantle o tsebang hore yena o tla kgona ho fihla moo yang teng ha o etsa. Etsa ntho e tsebang ya o tsebang hore o tla kgona ho fihla moo yang teng ha o etsa. Let's say the FM ha
Tlohela o etsisa ba bangata ba bang ha ba bona moruting eo a bula kereke ya hae a e ba le ditho tse ngata le yena o samatha motho e motle motho a re le nna ke a tsamaya ke lo bula kereke ngwane a ko tlohele o etsisa hoba nako nngwe dintho a di no tsamaya ho ya ka moo wena o batlang ka teng ke a o bolella o jwetsa ntho e kgolo ngwanetse go na le banna ba tsebang gore ntša tsa bona ba di fasa kae go na le basadi ba tsebang gore bona ntša tsa bona ba di fasa kae ore o etsisa ausi enwa wena ore e re ke mo etsise ke a mmona o tswela o tla o sia hona mono o tla o sia hona mono topo e etsa hore ha o tsamaya a sile ngwanana hobane a tseba hore yena ntša ya hae o e fatsa kae tlohela competition e se e o hlotse competition o ilikile e a hana tlohela o shebe dintho tse o kgonang go di etsa o seke wa hodima foundation yena ka competition a ko tsamaye nako nngwe lo sheba ntate e reng ha bona ntate wa ka next door a handlo e ntle ka stene sena le se bitsang le re ke Facebook kapa ke la ai aha o bone ntate mong a le bohloko jwang le yena sa ikahela mon o bone hore ntlo e so theile jwang e entse mekokotlo e mekae kore o tla fumana e entse mekokotlo hadi ya mekokotlo kopanya le mekokotlo e lekana le mekokotlo o bo wa tise ka mekokotlo e mehlano e be mekokotlo e robedi o lekana le mekokotlo e supileng a fihla mekokotlong e robong hobane o etsa ntho ka mona o etsa ntho ka pelo o etsa ntho ka tlhodisano ya bona ha o etsa ntho o re o tlhodisana le motho e mong modimo phamisa motho o feta ibile teng ha o ka morwaka modimo phamisa motho ha morwaka ka o mohlononofatsa a teng ha o ka morwaka teng jwale wa mo phamisa lo feta jwale o mo file mahlo o botse rabshake tsa mo botsa rabshake tsa mo botsa Goliath ya neng a rwaka bana botafita tsa mo botsa Goliath ka jeno re molala wa hae le hlonyana ya hae ne ifelle ka tsa mo botsa rabshake ya neng a rwakana haholo o mmotsa hore bra rabshi ho jwang ka jeno o mmotse ha ke bapadi a ke tshono ngwane se tlohela tlhodisano hantle o tlo bona o tla fihla moo yang e tlohele ntshwarele ne ke ntse ke phamise selelekela tsaka e tlohele tlhodisano hantle o tla fihla moo yang teng o ka ibona enyu ai let's say the FM ha
Eh